Hello, maayong adlaw. So naana pod si Manilin magsinamok na pod sa inyong newsfeed. So dihading dapita day naapsan akong anak, nagbugha day na siya kahoy day. Unya, yung kaon siya pan kay naabot man iyang tita na idalang pan gapahulay. Ikaloy sa kong anak day uy, nabutan biya sila nawala ilang amahan. Sila gyud tanan day. So mauna dirang dapita nanguha mi og udlot sa saluyot kay magata lagi mi karong adlaw kay naamay kuan kanang lutuonon nga utan, so amo na lang gidugangan diha sa garden ni mama. Nya diring dapita nanguha pugog tinangkong gamay kay aron lahi-lahi ba klase ang gulay sa among lutuon. Nya diri pod nanguha pugog alugbati ginagbay aron mo danlog pod ang among sabaw. Sana all danlog. Unya diri pong dapita nanguha na pugog gidugangan pod ako ang tinangkong dahil nanguha na pugog laing-laing klase sa kanang udlot sa kamote kay ang uban ana ako amang insaladahon para duha ka buok ang amuang sudan. Mauna nga gitabangan ko ni Timothy kay hapon naman abot naman siya gikan sa eskwelahan. So nakugi gid akong mga anak day. No ako sang ichismis akong mga anak day habang gatan-aw mo dira nga nanguha ko utan sa garden sa akong inahan. Kanang akong panganay day sa una dili gyud na siya masugo day. Pero karon moaswat na siya og tubig day. Siya na mga magkuha sa mineral water didto sa tindahan nig mo palit. So na-appreciate yun ako day. Unya kanipod si Kyle akong ikaduha pong anak day kanang mutabang nga po siya pakaon sa baboy, sa manok, ing anak day dali ra siya suguon nya kuyog po siya siyang tatay kaya pong alalayan usahay ang iyahang tatay. Unya diring dapita day balik na po sa akong video day. Kitaan man ako ang tubo gilampas man ni mama day kay daghan na mo kaayo na nga tumba tungod atong bagyo nga hagi-agian bitog hangin day. Sumuon na ako na lang gipanguha day karon pang-uso na mo maudto dito sa silong day kay diha man mi magpahuway matulog inig maudto sa silong. Sumuon na naabot pud si Kuya Binsan ng dapita nanguha na lang pud siya tubuon niya gipamas-an na lang pud sa akong anak nga gagmay ang ubang tubo kay ilang gihakot diri sa ilalom sa silong. So tan-awa day kugihan kay sila dili na jud nimo sila kinahanglan suguon pa kay kusa na gyud sila mulihok og unsay angay lihukon day. Ug maun na nga dapat di gid ay nato sila kasab-an kay mukusa ra day na sila kadugayan mo kugihan ra gid ay na sila day. Unya diring dapita sa akong video day igsugo na ko si Romrom nga videohan ko niya day kay gakaon-kaon siya bayabas ko para naapog kay pulos nak di videohi pug ko nak. Tanawas teng dagway iyang gipakita day. Una nga maayo pud ba day siya mo video day o kay daw ay saba makay eroplano day oy pasensya na oy sagdi lang na ang plano day. Actually dili jud ko ganahan mag voice over day kay usahay ako rong pasagdan tong mga tingog sa manok, sa langgam ana bitaw sa palibot. Pero karon day kinahanglan jud ko mag voice over day kay saba kay na among video dira day. Kay pwede na mong tabi-tabi sa kong mga anak day kay gabanding mi anak diha sa garden sa kong mama day. So mauna nga ang akong mode karon diri sa probinsya is farmer gid day. Nya ganahan mako ing anak day kanang magtanom-tanom kay maka-relax man na siya. So mas okay gid akong life diri compare dito sa Manila day nga magsigirag tulog-tulog sa balay. Unlike diri day nga daghan kay buhatonon day sayo pa sa buntag day aw manilhig na rin ka dahil magluto inig manglakaw ng mga bata sa eskwelahan yan napay baboy gahuwat day so busy kay hectic kay schedule day basta naa ka sa probinsya. Pero dito sa Manila day pag mata luto pag human laba hugas plato then humana day maglingkod-lingkod na lang day so gisayangan ra yung oras kada adlaw day. Pero diri sa probinsya day sulit jud kaayo ang akong oras ug adlaw dili gyud siya masayang day. So mauna day nga mas nice gyud diri day. So salamat kay sa tan-aw day oy. Bahalag simple kay kong vlog day.